Pocos llegan tan lejos, retumbó una voz, no en sus oídos, sino directamente en su mente. Pocos recuerdan cómo escuchar, la mayoría grita y corre. Pero tú escuchas. Dime, hijo de Helena, ¿qué buscas en mi dominio? Sebastián tartamudeó. ¿Cómo sabes el nombre de mi abuela? El árbol soltó una risa que sonó como el crujir de 1000 ramas. Conozco cada hoja que cae. Conocí a Helena cuando era una niña curiosa, igual que tú. Y al ancestro tuyo que vino antes. Lo cautivador está en los detalles. Abajo puedes verlos todos.